Audio Jungle. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini terus menyiarkan syiar Islam. Tatuwoe lakée amphon nyan, tatuwoe, tatuwoe untuk lakée amphon. Maka meunyoe manusia, bak manusia nyoe meunyoe talakée amphon, paléng item peumeu'ah dua goe, dua goe. Dua goe keusalahan nyang sama, manusia nyoe item peumeu'ah. Peue atra salah? Uroe nyoe lôn kheun keudroe na. Lôn jak lakée meu'ah, mungken peumeu'ah sigoe. Singoh lôn kheun lom, lôn jak sigoe treuk. Walau brat, meunyoe na lôn jak ka meupeuet goe, mungken peumeu'ah cit. Meunyoe lôn kheun lom, lalu lôn jak lom lôn lakée meu'ah kali keulhée, nyan mungken meuseu adak han ngon peue-peue nyang na bak jaroe, ngon creueh, kadang ngon catok, mungken ngon paleuet meusigoe, iék. Lhée goe baru, lhée goe. Lhée goe talakée meu'ah bak manusia nyoe atas keusalahan, nyoe hana lé meurumpok meu'ah nyan. Tapi bak Allah Taala, siuroe han talakée meu'ah limong goe, nyoe Allah Taala beungéh. Siuroe. Siuroe han talakée meu'ah bak Allah Taala limong goe, nyoe Allah Taala beungéh geuh, kareuna seuakan geutanyoe hana peureulée keuampunan Allah Taala nyan. Maka lheueh seumayang hinan na, "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuamphon desya lôn. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Wajburni," neutôb sigala keukurangan lôn. Lôn gob kana honda, kana nyoe, kana jéh, kana rumoh, rumoh hana payah sewa lé, lôn mantong payah sewa. Gob kana kosmos, kana kulkas, kana le that peue hana ilôn sapeue na. "Wajburni," neubi Allah neutôb sigala keukurangan-keukurangan, neubi peue nyang na jih beuna ilôn. "Warfa'ni," lakoe jih, ya Allah, pa awai keuchik nyoe ka jeuet camat, lakoe lôn awai ék u nyoe ka ék bak bineung teuma, maken treb maken meunurun laju-laju. Barokon koh-koh ôk nyoe ka koh-koh ôn teuma. Koh-koh ôk saboh ulée 25 nyoe, koh ôn saboh yue 2000. Ha? "Warfa'ni, warfa'ni," ya Allah, neubi jabatan tadi, neutinggikan derajat nyoe. Lakoe lôn beumaju, ilôn pih bèk sakét-sakét, bèk teuhak cirét, beuteuhak beuet jak u blang, lé lam keungkoh. "Warzuqni," neubi raseuki keu lôn. Raseuki peue-peue nyang peureulée nyang na pokok jih udeb nyoe dak han kaya beubèk susah lah, bèk meurana lah. Ulôn, "Warzuqni, wahdini," neubi peutunyok keu lôn. Neubi peutunyok. Arti jih, le that ureuëng nyang nampak keuhidupan nyoe sang-sang ka aduhai istilah jih. Watée takalon keuhidupan nyoe sang ka seb 'oh na jih, teukeudi adak maté ka puas, tapi seusunggoh jih kon. Le that ureuëng gasien masa donya, tapi keu gobnyan di akhirat syeuruga leubeh cocok. Pakon? Kareuna gasien geuh, kareuna gasien. Pakon Allah Taala geubri syeuruga gobnyan? Kareuna gasien. Pakon ureuëng Allah Taala han cocok geubri syeuruga keu jih? Kareuna kaya. Peue jeuet kareuna kaya? Kareuna kaya jih sombong, kareuna kaya jih angku, kareuna kaya jih Fir'aun, kareuna kaya jih Namrud, kareuna kaya jih Karun. Maka han cocok geubri syeuruga. Peue jeuet cocok keu jih syeuruga awak gasien nyoe? Kareuna gasien jih lagée gasien soroh nyang gasien nyan. Nyang teusoe lé nan pokok jih sahabat Nabi, tapi kon Sa'labah. Kareuna Sa'labah lé gasien keumudian paléh dudoe kan. Nyan kareuna gasien geubri. Arti dan peugah peue? Oh watée ka lheueh tameulakée neubi keu lôn moto beuna, rumoh beuna, honda beuna, rumoh beuraya kan. Pangkat jabatan rumoh sikula beuangkat lôn keu keupala, bak dinas beu lôn keu beukabak. Wahdini, neupeutunyok. Oh watée ka neubi peutunyok, bék sampoe watée lheueh diangkat keu kabak bak dinas, roh lôn korupsi. Oh watée ka neubi peutunyok, oh watée keu lakoe lôn ka ibeuet keu camat, bék sampoe roh geucok péng breueh raskin, hak fakir miskin jak peubloe keu po keu lôn, nyang arti jih wahdini. Neubi péng beuleu, neubi rumoh beuraya, neubi moto, tapi wahdini neubi peutunyok. Moto nyang imé lé lakoe lôn nyan beuitem wét u meuseujid. Moto barô, ék jintat geutanyoe watée tajak i hom laboh, ék tajak ngon moto nyan ka. Padub boh meurumpok, padub boh meuseujid meurumpok bak jalan. Dari nyang pat Kuta Blang i hom laboh, ék jak woe, ék jintat, hana mata, ban hana bucok, AC pih hana keundala, sapeue tan keundala pokok jih. Dari Kuta Blang ék jak intat i hom laboh, tapi di nan jiôh ék jak intat 3 meter meuseujid ngon jalan harôh iwét moto nyan. Padub boh meuseujid meurumpok dari sinoe i hom laboh meuseujid? 150 boh meuseujid. 150 boh meuseujid, meusaboh meuseujid harôh iwét moto nyan lam pageue meuseujid. Dari hinoe sampoe keudeh meusaboh watée seumayang tan. Arti jih peue? Moto ka geubi, warzuqni ka geuteurimong lam seumayang nyan. Doa lam seumayang warzuqni ka geubi, moto ka geubi, rumoh ka geubi, tapi wahdini hana meurumpok lom. Moto gohlom item wék lam meuseujid. Dum ho ék nyang intat, tapi u meuseujid nyang nan toh han ék jiintat. Maka nyan lah kandungan doa lam seumayang nyan, wahdini wa'afini. Neupeumeu'ah lôn. Ha? Neupeumeu'ah dosa-dosa keusalahan nyang mungken na, memang na lam seumayang, tapi lam seumayang lagèe haba nyan kan, lam seumayang. Seumayang dua rakaat paih, dua rakaat ka teungeut. Ha? Seumayang Maghrib saboh rakaat paih, dua rakaat keudroe, ka meucawoe-cawoe sigoe taho, meucawoe ngon gulai pliek bak dapu lah, meucawoe ngon lakoe pat i luwa ka geuhôi, macam. Keukurangan-keukurangan nyan wa'fu anni, neupeuamphon. Neupeumeu'ah. Wa'fu anni, neubi beuafiat, beuseuhat badan. Keupeue teupèng le that ilèe meunyoe badan tanyoe lagèe peunyakét, badan meupeunyakét. Le that ureueng dum nyang kaya-kaya i rumoh sakét jinoe ipeu'at bu ngon silang, nyoe silang nyoe. Iba roh. Silang itilok lam nyan. Ha? Silang lam idong itilok. Lam idong. Ha, silang itilok lam idong. Inoe bak nyoe peue? Aqua, peue aqua? Bu jih, ya, bu kali ipeh, ya. Nyan ban, meunyoe keuhidupan nyang lagèe nyan tapajoh bu mantong ka payah pajoh ngon silang, keupeue teumoto pat i rumoh tujoh boh? Keupeue teuh, ci neupiké that keupeue teuh? Rumoh itanyoe taéh pat i rumoh sakét, rumoh droe teuh pat lagèe rumoh Haji Sepan. Lakoe teuh jabatan kabak dinas pendidikan. Ha? Karyawan keureuja bak perusahaan menjahit teuh, na perusahaan menjahit itanyoe, ha. Karyawan keureuja teuh 70 droe pat PT teuh. Itanyoe droe teuh pat rumoh sakét ka payah piep bu ngon silang, keupeue teuh nyan. Maka doa nyang na lam seumayang nyan, nyan hinan ka komplit inan, ka leungkap. Rabbighfirli, neupeuamphon. Warhamni, neusayang. Ulôn, wajburni, segala kekurangan lôn neubi, ya Allah. Ilôn memang hana galak lôn moto, tapi peureulèe, ya Allah, peureulèe moto lôn. Wak hana moto lôn dianggap remeh jih. Peureulèe cit, neubi saboh. Warfa'ni, neubi pangkat keu lôn, pangkat, neubi bèk, mak, kheun pangkat, tanyoe kon berarti lakoe teuh beujeuet keu keuchik, keu camat. Tapi setidak jih, buet suami geutanyoe bèk peue kheun? Bèk menghina, ha, bèk hina. Dalam pandangan teropong agama memang sepanjang haleue nyan geuyue mita, tapi ka lheueh geupeuturi bak geutanyoe buet-buet nyang hina lagèe ceurita malam nyan. Peue keujeuet? Bajèe brok nyan na hareuem tasok bajèe brok gob, bajèe beukah gob hana hareuem. Tapi bagi geutanyoe nyang na hareuga diri, nyan menjatuhkan hareuga diri. Tanyoe tawoe haji tiap piléh. Hana geularang untuk piléh pluek aqua, tapi meunyoe tawoe haji tiap piléh pluek aqua, nyan meurusak wibawa haji. Maka warfa'ni nyan beugeubi pangkat jabatan, warzuqni beugeubi rezeki, wahdini beugeupeutunyok, bèk kaya tapi kriet, bèk malem tapi paléh, bèk peue lom le lah, ha? Wa'afini, neubi beuafiat, beuseuhat badan, bèk peunyakét, pèng le tapi sadit, pèng tamong ngon pèng keudéh keu sakét sadit, keupeue teupèng man, hék mantong tajok-jok pèng kan? I gob hana sakét, gob hana pèng i, tapi hana sakét. I tanyoe le pèng, le sakét, saban cit, sama dengan hék cit. Hék tamita, hék tajak-jak rumoh sakét mantong dua kali hék. Di ureueng gasien jih nyang hana pèng. I gobnyan geumita hana hék, geupeutimang hana hék, u rumoh sakét hana payah jak. Lhèe boh, lhèe goe laba nyan. Wab hana peureulèe hana geujak mita, wab hana geujak rumoh sakét, wab hana hék geupeutimang, meurumpok ibadah. I tanyoe nyang kaya, hék tamita, hék tapeutimang, óh lheueh nyan hék tajak-jak rumoh sakét lom. Karena lhèe boh hék nyoe teuka hana meurumpok ibadah. Maka nyang geubi nyoe tapandang deungon kacamata nyang berbeda-beda lah. Dan apabila engkau minta daripada Aku, niscaya Aku perkenankan bagimu. Nyoe janji, janji Allah Taala. Innallaha la yukhliful mi'ad, Al-Quran. Allah Taala hana geuingkari janji. Nyang ka geumeujanji Allah Taala bak hamba, nyan han geuingkari. Nyoe janji Allah Taala. Janji Allah Taala ka meulakée bak lôn, maka kubi peue nyang ka lakée, ya. Peue nyang ka lakée kubi. Ureuëng meunyoe memang keuneuk jeuet hawa jih jeuet keu peurampok, cepat atau lambat akan jeuet jih. Ha? Karena nyan permintaan hati jih. Ureuëng meunyoe hawa gobnyan keu kaya, lalu upaya yang gobnyan lakukan juga mengarah ke kaya, kaya bacut. Ureuëng meunyoe memang na keumauan untuk göt, nyan meunyoe han göt dalam hari nyan, umur jih akan berakhir dengan göt. Umur jih akan berakhir dengan masa, meusti jinoe masa umur 30 thon cukôp brat paléh. Brok abéh até jih. Tapi meunyoe memang lam até jih na keumauan untuk göt, tapi gohlom mampu untuk göt, gohlom mampu, artinya gohlom mampu kan, keinginan jih yang besar nyan gohlom ék disalurkan. Pakon gohlom disalurkan? Karena mungkin dorongan iblis likot mantong leubeh rayeuk. Tapi hati nurani jih mengatakan bahwa jih mau untuk beugöt, beu-ék seumayang sabe lagée gob, meunyoe na péng bék gadôh bali, jak umrah mantong, meunyoe na péng bék gadôh tuka-tuka Honda, seudeukah mantong keu fakir. Mau jih, watée kalon gob lagée nyan jih mau jih. Nyan cepat atau lambat, umur jih singoh akan berakhir lagée kebaikan nyan. Mudah-mudahan meunyoe sempat tuai. Ka Allah Taala peukeujeut han geubi permintaan. Dalam ayat Al-Quran yang lain, arti jih meunoe kheun, "Tidak aku dapati padamu keinginan yang besar." Sidroe ureuëng peukeujeut han ék, sidroe ureuëng agam peukeujeut han ék piôh dari rukok, karena na keinginan boh rukok, tapi hana besar. Hana besar, arti jih mantong besar rukok ngon keinginan. Sidroe ureuëng pakon han ék geupiôh meuupat, karena tidak aku dapati padanya keinginan yang besar. Meunyoe kana keinginan yang besar, cepat atau lambat, karena até geuh nyan teuingat sabe, untuk teuingat lagée teuingat, teuingat lé teuingat. Uap teuingat-teuingat nyan, karena seumaken le teuingat, berarti seumaken toe nyang menjauhkan diri, lagée geupeuhareuem arak jameun. Watée phon jameun Arab nyan, arak nyan haleue. Arab nyan imanoe ngon ie arak. Maka treunlah ayat pertama, hanjeuet toe-toe, peue na ikheun hanjeuet, treun ayat phon, hanjeuet jieb arak watée keuneuk seumayang. Watée keuneuk seumayang ilée. Karena siuroe simalam na seumayang limong goe, berarti awak Arab nyan maken jiôh ngon arak. Pakon hanjeuet toe ngon arak, takot imum teungoh baca Fatihah, makmum itu ka sujud lah. Meusti jieb arak. Maka Arab nyan maken jiôh. Oh watée ka berjalan 1 tahun lagée nyan, treunlah ayat. Haramlah arak. Haram arak. Arti haram, lam keuneuk seumayang ngon kon keuneuk seumayang, arak nyan hanjeuet sentuh. Ya, meunan. Pelan-pelan. Jadi, ureuëng nyoe memang na niat nyang gét, mudah-mudahan nyan akan berakhir gét lah. Mudah-mudahan. Man niat nyan padum persen na. Meunyoe niat, meusti niat gét 20 persen. Niat brok mantong 80 nyan han gét cit lah. Niscaya Aku perkenankan bagimu, peue atra nyang talakée, peue atra nyang peureulée nyoe talakée bak Allah. Peue atra nyang peureulée talakée, ya. Karena adak hana talakée nyang peureulée tateupeue tanyoe, nyang peureulée tateupeue tanyoe, adak hana talakée, seubeunajih Allah Taala ka geuteupeue peue atra nyang tanyoe peureulée. Tapi han geubi, han geubi, lagée ceurita lôn peugah malam nyan. Nabi Muhammad gobnyan ka beureutoh igoe-igoe, ka beuruhueng teumét-teumét watée geuwoe prang Badar. Keupeue geuyue treun Jibril lom, Jibril aji treun tanyong bak Muhammad, "Peue atra peureulée Muhammad?" Meunyoe peureulée lôn hargai peujuangan jih, Gunong Uhud nyan lôn peugét keumeung, jok Jibril keu Muhammad. Meunyoe beungéh that Muhammad keu Yahudi nyan, Gunong Uhud nyan lôn peugét keu batée, lôn tumpông maté Yahudi nyan nek-nek tu babeh. Meuseu nyan peureulée. Cit treun tanyong bak Muhammad peue atra. Peue Allah Taala hana geuteupeue peue atra nyang peureulée Nabi Muhammad? Geuteupeue, man keupeue geujak jak Jibril? Geujak tanyong bak Jibril keupeue? Arti jih Allah Taala geuneuk peuleumah dari ceurita nyan bak geutanyoe umat bahwa Keubutuhan geutanyoe nyoe harus taungkapkan. Keubutuhan geutanyoe bak Allah Taala nyoe harus taungkapkan. Walaupun hal nyang taneuk ungkapkan nyan, meunyoe taungkapkan bak manusia, malée teuh. Ha? Meuseu taneuk ungkap bak manusia, malée teuh. Bak Allah Taala hanjeuet malée teuh, sabab adak hana taungkapkan, Allah Taala ka geuteupeue di peue atra nyang taneuk ungkap nyan. Meuseu taneuk ungkap lé geutanyoe masalah ubat nyang sensitif bacut. Meunyoe takheun ideungoe gob malée teuh. Bak Allah Taala bék malée teuh, harus tapeugah teuh. Ha? Sabab adak hana takheun, ka geuteupeue peue atra nyang geutanyoe butuh, ka geuteupeue. Tapi han geubi geutanyoe, han talakée. Hana geubi lagée keumauan. Ya Allah Tuhanku, lakoe lôn, lakoe lôn, peue ban peugah. Lakoe. Nyang masalah ngon lakoe biasa-biasa, biasa kiban. Ha? Oh, lagée nyan neupeugah. Ya Allah Tuhanku, lakoe lôn asai geuwoe sabe mulus bak honda. Hana teulat-lat sapeue ya Allah. Neubi, neubi ya. Ya Allah Tuhanku, lakoe lôn cukup gasa ya Allah, cukup gasa. Neupeuleumbut bacut. Ya, meunan aju lagée bahasa droe neupeugah, lagée bahasa droe, lagée bahasa neupeugah haba ngon lakoe nyan. Nyang keunan neupeugah haba ngon Allah Taala aju. Ya Allah Tuhanku, ilôn iték peuet boh ronde, manok potong peuet boh ronde, ka lôn pasoe meusigoe hana udeb ya Allah. Meusigoe hana udeb. Peuet boh ronde meusigoe hana jeuet raseuki, neubi sigoe ya Allah, neubi, neubi. Ha? Oh, peusalah, peusalah lôn. Peusalah lôn ya Allah, neuhujamkan até lôn, peusalah meungon lôn tobat, peue atra salah. Arti jih, neudialog deungon Allah nyoe lagée dialog ngon manusia, arti jih. Bék kareuna enteuk ngon Allah Taala lagée meuseujid harus doa, harus beubahasa Arab, bah hana doa pun, bah hana doa kan. Nah, ya Allah Tuhanku, blang ilôn meunoe-meunoe keuluhan jih. Meunoe-meunoe lah, meunoe-meunoe, meunoe-meunoe lah. Ya Allah Tuhanku, rumoh sikula lôn meunoe-meunoe keuluhan. Ya Allah Tuhanku, aneuk lôn meunoe-meunoe keuluhan. Meunoe-meunoe, meunoe lôn peugah meunoe, meunoe lôn peugah meunoe. Jadi, inti jih, keuhidupan nyoe, peunak-peunik keuhidupan nyang tajalani nyoe, tangadu bak Allah Taala dalam bahasa droe teuh. Sabab Allah Taala bahasa Inggris pih muphom, bahasa Inggris muphom, bahasa Aceh muphom, bahasa Cina muphom. Jadi hana harus beubahasa Arab. Bahasa droe kiban muphom, bahasa lagée nyan jeuet peugah. Kiban tadi? Ha. Itanyoe bak aneuk teuh ka hana takheun itanyoe. Nyak. Nyoe lôn ma keu nyak. Ha? Nyoe yah keu nyak. Nyang ka hana takheun bak jih, nyoe bèk bagi takheun oke lah, nyoe hana takheun. Ureueng laén nyang hana ikheun kan. Ureueng laén hana ikheun. Nyoe lôn ma keuh, nyoe lôn kap abo keuh, nyoe lôn, nyoe susu lôn kapi, nyoe yah keuh tukang mita péng dari beungoh sampai seupôt, sampai seupôt, geuwoe malam sampai ipèh ngon helm bak ulèe geusigoe-goe watèe sweeping hana geusok helm, macam lah. Ka hana tapeugah hak nyan bak aneuk. Tapi, peulayanan nyang geutanyoe bi sidroe ma keu aneuk, nyan Allah Taala nyang beutugas geuhujamkan kasih sayang keu jih lam até jih, untuk sayang keu tanyoe ma. Hana payah tapeugah tanyoe ma, tanyoe bak aneuk nyan hana payah takheun bak jih, gam nyoe kèe ma keuh. Bak susu kèe kapi, bak kèe peuabu, kèe pulan, kèe pulen, kèe seumanoe, kèe peusikula, kèe nyang tapeugah, hana payah takheun tanyoe. Peulayanan nyang geutanyoe bri keu jih, Allah Taala geuhujamkan lam até jih untuk sayang geutanyoe beurdasarkan peulayanan. Óh watèe geutanyoe ka tangadu bak Allah Taala, ka tangadu, "Ya Allah Taala, lakoe lôn lhèe goe ka karu ngon seubab nyoe, ilôn pih meunyoe kuturot peukaru, takot lheueh igoe-igoe lôn tu, ka keuh hana lôn peukaru lé." Neubi, neuhujamkan lam até pulan, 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 pulan. Nyan adak hana, meuseu hana tapeugah bak gobnyan, nyang hujamkan lam até lakoe geutanyoe peugah Allah Taala. Tanyoe jameun, óh watèe gohlom meuturi ngon gobnyan, Ka hana tapeugah bak nyan, neucinta hai keu lôn. Bukan tari lôn. Ka hana tapeugah bak nyan. Neusayang hai keu lôn. Lôn kon ureueng kaya. Lôn kon mak rumoh sakét, lôn jai gula. Beugalak neulah keu lôn. Hana ka tapeugah. Tapi ka galak, soe yue galak keu geutanyoe? Allah Taala yue galak. Allah Taala geuhujamkan cinta bak lam até gobnyan keu geutanyoe. Padahai muka geutanyoe, muka geutanyoe. Muka geutanyoe ngon cewek geuh awai, 10 goe tari cewek geuh awai. Peue jeuet ngon geutanyoe meukawen? Tugaih Allah Taala. Tugaih Allah Taala. Óh watée ka lheueh tapeugah hai, nyan tugaih seulanjut jih tugaih Allah Taala. Bilang kasih sayang. Ha? Bilang kasih sayang. Jadi tugaih geutanyoe talakukan keuwajiban nyang seulanjut jih nyan taseurah bak Allah Taala. Hujaman nyan keuneuk. Oh, ci neubayangkan ilée meusu nyoe tabeuet ka. Nyoe ilong dari lôn abeuet nyoe neukira aju peuet thon lôn abeuet, watée gadôh lôn di gampông, watée thon glah tamong, glah 6 SD. Berarti glah 6 SD na 8 thon lôn abeuet, nah. 8 thon lôn jak u Samalanga. Óh lheueh nyan bak lôn puta-puta, lôn awét-wét, lôn sambong keudeh u Malaysia, lôn abeuet siat, óh lheueh nyan keudeh u Patani, Thailand, lôn abeuet siat. Pokok jih lam masa abeuet nyan. Watée lôn bayangkan, meunyoe dari nyang pat di Bireuen lôn beudôh lôn abeuet, ho u Thailand, ho u Malaysia, watée lôn bayangkan sang hana pih nyang meurumpok sesuatu nyang dari nyoe di Samalanga 8 thon ka. Watée lôn duek lôn bayangkan 8 thon lôn beuet hana sesuatu nyang meurumpok jeuet keu perubahan mental lôn. Nyang sehingga meuseu andai kata brok, andai kata brok kon karena lôn, kon karena ka lôn woe ideh, meunyoe andai kata göt pih kon seumata-mata karena lôn abeuet. Nyang peureulée peugah peue? Rupa jih göt ngon han göt, óh watée até nyoe keurija dua ngon utak tapeuduek jaroe teuh, taheuli cita meunoe, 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 meunoe. Nyang keu nyan nyang peugöt geutanyoe göt atawa brok. Peungheuningan geutanyoe watée tabayangkan, meusu geuceuta bunoe ka ngon lakoe teuh. Watée taheuning, nyoe meunyoe kupeukaru ngon lakoe meunoe keujadian. Meunyoe han kupeukaru meunoe keujadian. Taheuning ata nyan. Nyan keuh nyang peugöt. Nyang peugöt geutanyoe ata nyan. Beuet treb that tabeuet han jicetak geutanyoe jeuet ureueng malém. Nyoe droeneuh peue nyoe barô na beuet dari jameun masa SD kon ka na beuet. Dari jameun masa SD kon beurita nyoe ka deungoe, tapi göt teutap inoe bah. Ilôn nyang lôn keubah gampông-gampông lôn adu ho lam dayah, lagée nyoe lôn cit. Saban cit, brok lagée droe. Nah, meunan. Jadi, arti jih, beuet treb nyoe kon jaminan keu göt. Hana jak beuet pih kon jaminan keu brok. Le that ureueng nyang hana jak beuet justru jih leubeh göt daripada ureueng beuet. Le that ureueng beuet justru jih leubeh paléh daripada ureueng nyang hana beuet. Maka, arti jih hinan bak até droe saat mau meuheuning Tuhan, saat mau meureunung Allah, meunan lah kira-kira jih. Ka keumbali bak Allah Taala, nyoe tugaih geutanyoe tasampaikan keumauan, tasampaikan. Meunyoe moto nyang tabutuhkan, beurati tapeugah moto, "Ya Allah, Tuhanku, lôn sakét paru-paru, ya Allah. Han jeuet keunong angén." Ipeugah lé dokto, ilôn han jeuet keunong angén malam. Han jeuet keunong angén ipoh lé honda. Óh lheueh nyan han jeuet keunong angén malam. Moto tapeureulée, tapeugah lagée na, lagée na tapeugah lah. "Ya Allah, Tuhanku, lakoe lôn cukôp gasa, ya Allah, tujoh goe ka jipak lôn. Ya, tujoh goe ka jipak lôn, nam goe kali tampa lôn jih. Man kana mieng ilôn memang kreueh bacut, tapi tahan, tahan lah." Ha, tapeugah saya lagée nyan, "Ya Allah, Tuhanku, upaya lôn untuk perubahan suami ka lheueh lôn lakukan." Peue atra talakukan, teuteb ingat keudroe. Hai peue atra talakukan. Ka lheueh peureunah hana tateubiet bu, ha? Ka geutanyoe, "Peue hana tateubiet bu, phon tateubiet bu keudroe nyang sabe dipoh lôn." Ka lheueh lagée nyan, meunan pih ka lheueh. Óh lheueh nyan ka lheueh tatampa pih ka lheueh di rumoh ka. Ka lheueh tampa geutanyoe dua goe, ka lheueh tampa geutanyoe nyan sigoe, jih lôn tampa pih ka lheueh. Na limong macam tu, limong macam ka lheueh lôn peulaku Allah Taala, tapi hana perubahan nyoe, surah bak droe. Nyan, watée saat ka meunan, nyan, geutanyoe ka habéh tugaih. Tugaih geutanyoe arti jih, Upaya geutanyoe ka abéh, nyan tinggai urusan Allah. Meunyoe watée lheueh tameulakée hana geubi, nyan harus tayakini bahwa doa hana nyang sia-sia, nyan saboh sisi. Doa hana nyang sia-sia. Muphom jih peue? Wajar jih mandum doa geuteurimong. Wajar jih. Tameudoa lam moto, geubi moto, nyan ka lheueh janji nyan. Hideh lam Al-Quran jeulaih, "Ud'uni astajib lakum." Kameudoa bak lôn, kubi peumintaan kah. Peue atra nyang kalakée kubi nyang baru. "Ud'uni astajib lakum." Kameudoa bak lôn, kubi peue atra nyang kalakée. Óh lheueh nyan ayat ukeue nyan, "Istajibu li astajib lakum." Kateurimong peumintaan lôn, kuteurimong peumintaan kah. Peumintaan lôn peue atra, kuyue seumayang ka seumayang, kuyue puasa ka yue puasa, kuyue boh jakeuet ka boh jakeuet, kuyue seudeukah ka seudeukah. Nyang lôn lakée nyan na kateurimong, peue atra nyang kah lakée kuteurimong. Watée jih ka tateurimong geutanyoe, atra geutanyoe akan geuteurimong Allah Taala. Teunyata watée teurasa geutanyoe hana geuteurimong. Nyan hana geuteurimong nyan, nyan beutateupeue lé geutanyoe lagée ceurita-ceurita malam barokon lom lah. Harus tapandang lé geutanyoe dalam pandangan baru. Meuseu ceurita lagée bunoe. Tameulakée lé geutanyoe lakoe teubeuleumbut karena teulalu kasar, geutanyoe ka ibeudôh boh thot-thot bak doe teuh. Tameulakée geupeuleumbut. Geupeuleumbut nyoe geubi keunoe rot, hana geubi rot laén. Arti jih, geubi keunoe rot, hana geubi rot laén, sama deungon di cit. Nyang talakée nyoe hana geubi, tapi nyang atra hana talakée ka geubi. Jatah lakoe geutanyoe sakét. Sakét cirét 3 buleuen, ambion 6 buleuen, jantong koroner, cuci darah. Nyan mandum-mandum nyan hana geupeujadeh sakét. Wab geutunda atra tameudoa bunoe. Geubi atra jih, hana geubi jih, geubi jih, hana geubi jih. Nyan meunan lah. Maka doa nyan hana teutinggai. Lagée neupeugah malam barokon lah. Meunyoe bak manusia nyan lhée goe tameulakée nyan, nyan ka iteunak teuh. Lhée goe tameulakée nyan kon siuroe pih lhée goe. Lam sithon lhée goe tameulakée nyan iteunak teuh. Tapi bak Allah Taala lam siuroe han tameulakée limong goe, beungéh teuh. Limong goe han tameulakée, hai tameulakée, arti jih kan asai na taseumayang, berarti ka lheueh tameulakée, asai na taseumayang. Ha, lagée ceurita bunoe lam seumayang, kan na warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, nyan mandum doa. Asai na taseumayang, berarti ka lheueh doa, ka lheueh tameulakée. Hana tameulakée, berarti hana taseumayang. Dan tobat oleh kamu kepada-Ku bagi olehmu akan niscaya Aku terima. Tobat olehmu kepada-Ku niscaya Aku terima. Geuyue tobat. Tobat nyan peutama taseusali. Taseusali nyang ka-ka barokon taseusali ata nyan. Ngon keuhidupan masa lalu, ngon masa jinoe. Nyang peunteng ilée beutaakui bahwa nyang ka tapeulaku nyan meunyoe memang salah, beutaakui salah. Ha? Meunyoe memang nyang ka tapeulaku nyan salah, beutaakui bahwa nyan salah. Meunyoe até teuh han taakui bahwa nyan salah, seupanjang nyan keu geutanyoe han akan peureunah mau beureuheunti dari nyan. Tatobat. Bék tatunda tobat nyan, pakon? Kareuna maté hana ipreh geutanyoe tobat. Haji nyang gohlom tajak, tajak. Zakeuet nyang hana tabayeue, tabayeue. Puasa nyang gohlom takada, takada. Seumayang nyang gohlom takada, seucepat jih takada. Peukeujeuet harôh tapeucepat, kareuna maté hana ipreh geutanyoe kada seumayang. Maté hana ipreh geutanyoe lheueh tabayeue zakeuet. Maté hana ipreh geutanyoe lheueh takada puasa. Kareuna hana ipreh-preh nyan keuh geutanyoe seundiri bék tatunda-tunda, sayang. Bék tatunda-tunda nyang nan jih tobat. Dan pohon olehmu kepada-Ku, niscaya Aku berikan akan dikau. Nyan tabunoe lom, ha. Dan beri sedekah olehmu daripada-Ku, niscaya Aku terima berkah bagimu pada rezekimu. Ha, geubri sedekah. Sedekah nyan, man sedekah nyan, sedekah nyan kata umum nyan, termasuk inan masalah zakeuet nyan sedekah. Dan hal-hal nyang laén. Geuyue bi seudeukah supaya Allah Taala geubi keubeurkahan bak rezeki teuh. Dakeuet ngon kacamata biasa geutanyoe sebagai kacamata manusiawi nyoe memang peukara tatarek nam naleh nyan tamé tajok keu gob nyan ka kureueng, ka kureueng memang. Tapi meunyoe inoe lagée inoe lah meunan keuh lam Quran ideh. Geuyue bi seudeukah supaya geubri keubeurkahan pada rezeki. Nam naleh nyang tajok nyan keubeurkahan nyang geubri Allah Taala laén nyan jauh leubeh le daripada nyan. Dit na le takali ju keudroe teuh. Meunyoe seudeukah nyang iteubiet bak buleuen Ramadhan kali 70. Meunyoe zakeuet nyan tapeuteubiet buleuen Ramadhan, beurati nam naleh neukali 70. Padum naleh, padum naleh jih? Hah? 6 kali 7, lhèe enam, peuet dua. Peuet dua. Beurati 420 naleh. Nyan. Meunyoe zakeuet nyan neupeuteubiet lam buleuen Ramadhan, nyan padé nam naleh nyan akan geugantoe ngon 420 naleh. Man nyang eu lam krông droe na meutamah lé. Lam krông tu nyang eu beumeutamah singoh jih. Atau én sibuleuen keu beumeutamah lam krông 420 naleh hana meutamah. Tapi keubeurkahan nyang geujanji Allah Taala kon geugantoe, kon geugantoe ngon padé. Hana geujanji Allah Taala zakeuet nyang taboh nyan geugantoe ngon padé zakeuet laén, hana. Nyang na geujanji, zakeuet nyang taboh, seudeukah nyang tajok, nyan geugantoe keubeurkahan. Toh keubeurkahan? Kaméng jatah lahé sineuk, lahé dua aneuk. Aneuk jatah jih sakét, hana geupeutakét. Aneuk jatah jih jikot CPNS han lewat, ka geupeulewat. Meunyoe neusogok, nyan neusogok mantong ka 100 juta. Aneuk nyang ikot tes polisi trok keudeh, seuharôh jih meunyoe polisi untuk lewat 150 juta, teunyata nyang 20 juta tasogok ka aneuk ka ipeulewat, di na teuk kapré lom. Manok jatah jih toh boh, nam boh, ka itoh 12 boh. Lakoe jatah jih rhot lam uruek ideh geurugok. Rhot lam uruek kareuna beuregeh honda keue ka maté, rhot lam uruek meupingkom inan lam parék nyan laju, inan ka geutunda ata nyan. Hah? Peue? Dan lain-lain sebagainya. Jadi, segala nyang geutunda-tunda nyan keuh sebagai pengganti 420 naleh padé. Nyan malam nyan kon ka lheueh tabahas seukilas jih. Nyan bèk lé cit eu nyoe. Dan sebutkan olehmu akan kasih-Mu, niscaya Aku tambah umurmu. Ya, nyan saboh-saboh jih, ya. Sebutkan kasih-Mu, Aku tambah umurmu. Nyang kasih inan, ci neungieng bak nomor sa iho uluwa nyan, artinya silaturahmi dengan kerabat. Artinya peue? Tajak kunjong syedara lé geutanyoe, na keuluwarga, tetangga teuh meulahirkan, tajak kunjong. Tamé péng meureubai. Na, peue na kheun, na syedara teuh ideh i gampông jih sakét, tajak kunjong, tamé ruti Unibis saboh, padum saboh, 4.000. Balasan daripada 5.000 ngon 4.000 nyan, umu geutamah. Nyoe geutamah umu nyoe, nyoe ka atra dayong nyan maksud jih. Kok deungon tajak bak ureuëng sakét tamé Unibis? Kok deungon tajak bak ureuëng meulahirkan tamé péng 5.000 atau boh mamplam masam nyan ngon boh limo layée nyan tamé ka meutamah umu? Tapi itulah nyang peureulée geupeugah inoe bak Allah Taala peue atra. Allah Taala nyoe masalah jodoh ka geutuléh. Jodoh umur, jodoh pasangan, jodoh rezeki, jodoh peue, hah? Jodoh udeb maté. Nyoe mubram atau ghairu mubram, nyoe hak bak Allah Taala. Boh ka meuseu mubram, meuseu umu geutanyoe ka geuteuntu lé Allah Taala mubram. Han jeuet ubah. Soe nyang han jeuet ubah nyan? Lôn nyang han jeuet ubah kah? Umu droeneuh malam nyoe maté neuh. Óh malam nyoe mubeuram, nyang han jeuet peumaté droeneuh singoh soe? Lôn kah? Lôn, ureuëng laén nyang han jeuet peumaté, malaikat han jeuet peumaté. Tapi Allah Taala hana geupeujadeh maté droe malam nyoe, ék jeuet? Hah? Jeuet. Nyang tentukan mubeuram atau ghairu mubeuram Allah Taala. Nyang ubah dari mubeuram keu ghairu mubeuram Allah Taala. Nyang pinah atra ka lheueh awai na mubeuram geupinah keu ghairu mubeuram. Nyang ka awai na ghairu mubeuram geupinah keu mubeuram. Nyan tupo hak. Hak Allah Taala. Maka óh watée geupeugah geuyue sambong silaturahmi, maka geutamah umu. Mang han meuminah lé umu nyan. Oh, soe nyang han jeuet pinah? Manusia, nabi, malaikat. Izrail nyoe han jeuet pinah. Ka lheueh geuteuntée Allah Taala hideh droe maté detik nyoe, jam nyoe, tanggai nyoe, buleuen nyoe. Han jeuet geupinah lé lé Mikail, oh Izrail. Allah Taala barangkajan jeuet geupinah. Meunan. Maka silaturahmi geuyue supaya tambah umur. Ka poh 9 lewat. Hah? Nyan na berubah, oh, hai anak Adam, dia berubah, hai anak Adam, turun. Buka tabaca ju mantong, hana payah jeulaih lé, ingat ju keudroe bahwa, tanyoe ho ka trok dah. Dan tuntut olehmu. Dan tuntut olehmu daripada aku akan sembuhmu, niscaya aku lanjutkan sehatmu. Meulanjutkan sehatmu. Jadi watée sakét bak Allah Taala tameulakée, bék bak dukon ilée teuingat teuh, bék keu prokol ilée deh. Oskadon lah teuingat teuh kan. Jadi meudoa ilée bak Allah Taala, meunan ilée peurintah jih. Maka lheueh tameudoa-doa han geubi sit, berarti ka geutajak teukeudeh teuma. Geuyue lakée sehat, supaya geuyue lakée puléh, supaya geulanjutkan sehat. Bermula sejahtera itu dalam seorang, bermula ikhlas itu dalam warak, dan gemar itu di dalam tobat, dan kaya itu di dalam memadakan dengan yang sedikit. Jadi kaya nyan bak ureuëng meumada ngon nyang sedikit. Meunyoe memang até teuh lagée Karun, até teuh lagée Karun, nyan si han kaya-kaya, si hana meurasa kaya teuh. Pruet teuh, meunyoe pruet teuh lagée boinen, nyan peue nyang tapajoh han troe. Pane troe ma pruet lagée boinen, tapajoh itamong, ôp lé lom, pajoh, ibeudôh lé lom. Jadi, meunan lah. Meunyoe pruet lagée boinen, nyan hana troe-troe. Meunyoe até teuh memang hana meurasa seb-seb, nyan sasabe hana pernah geutanyoe meurasa kaya, sasabe han seb. Ha, hana puas-puas. Maka beutapike keudroe, teuoh na ukuran seb geutanyoe. Ukuran seb geutanyoe, ukuran rumoh layak tapakée. Honda teudaék bék sampai keubah di inan lam lauteuen nyan. Jabatan ék tingkat, jabatan meuseu ék tingkat na gaji bulanan sibuleuen 5 juta mantong, ék tapeuudeb aneuëk teuh. Berarti ka jeuet nyan bék that taburu nyang jiôh that. Karena ka pakon? Karena geutanyoe udeb nyoe mandum na batas, mandum na batas. Mata na batas buta, geulinyueng na batas klo. Siuroe simalam na batas 24 jeuem. Logika jih, meunyoe le watée tapakée bak peulara iték, bak talayani iték, teuntée niet watée bak tapeulara, bak talayani manok, meunan kira-kira jih. Meunyoe le watée nyang tapakée untuk urusan magun, ka teuntée kureueng watée enteuk keudeh bak geumeusok. Nyan meunan bayangan jih. Maka meunyoe le urusan lam udeb nyoe tapeutamong iték lam ulée geutanyoe, manok, pineung, u blang, jak u keudè, jak meukat beuna geutanyoe, dum ho beuna geutanyoe. Nyan ka pasti ibadah ritual hana meurumpok. Nyan pasti ya. Ka pasti. Ya, meunan. Cuma meunyoe udeb nyoe, meuseu tajak sikula, bak talét-lét sikula nyan ka habéh S1, S2, S3, nyan keupeue teuh? Untuk mita péng. Untuk mita kaya. Untuk mita peue cit peugah. Meuseu untuk mita péng. Keubeue leumo ceurapée, apa bék ceurapée meunan tau beuet, lakée nyang saban ngon geutanyoe. Keubeue leumo nyan hana jak sikula jih kan. Tapi, Ngon naleueng-naleueng nyang mantong jih, teudah na tabi tanyoe ka han jih. Arti jih peureulèe neupeugah, untuk mita ampeuen, untuk mita ampeuen. Nyan maka lam Quran geupeugah, geubandeng-bandeng manusia nyoe keu binatang pakon. Sabab sama-sama jeuet, sama-sama jeuet. Meunyoe untuk sekedar peutroe, barang sama jeuet. Meunyoe leumo peureulèe peutroe pruet jih hana payah jak sikula, keubeue pih hana jak sikula, tapi troe cit. Maka leubeh daripada nyan jak sikula na arti laén, jak beuet pun na arti laén deungon inti jih. Kon untuk peucarông mantong, tapi beuna perubahan nyang seumaken hari beuseumaken gèt. Maka harapan nyan bèk sia-sia. Wallahu a'lam bishawab. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها.